Tega mo. Aga tega. Malampe to paling karat tu. Alhamdulillah. Makkeda dokter e, assahadaki yolo, baru. Dokter pun memahami, assahadaki yolo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Losiki pabbotting. Tengara mo tu ipakawing. Mungkin. Mana kata suci sunnah yang karena ipakawing ini? Malam mata sedih tak keluar tu. Maka imam napasiruntu ko cerita, oh. Begitu sakralna akawingengnge, idukku sapu tangan. Namoni idukku jadi to. Tapi ini membuktikan sakralnya. Maka itu ketika orang menikah, bukan hanya saksi dari mempelai wanita dan laki-laki itu adalah saksi. Yang menjadi saksi juga itu adalah malaikat. Itu sebabnya kalau orang bercerai, maka yang bergetar itu adalah arasnya Allah. Bukan bumi yang bergetar kalau orang bercerai, tetapi yang bergetar itu adalah arasnya Allah. Begitu kerennya sange an-nikah. Ya. Makanya jangan kawin lari, tapi bicara lari, kawin lari kok. Nah, lo masih runtuh aku. Hidupku sakral. Oh. Sebelumnya itu disuruh masahadat, masahadat beliau. Karena Islam itu yang menandakan. Yang ketiga, wettutta ipamada. Nah, ya aku ye, kita aja meniale. Siapa nanti ke Bapak Ibu pamada? Oh. Ipamada, baca la ilaha illallah. Karena itu, maka Nabi ta, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah." Wahai orang-orang beriman, masuklah ke dalam Islam secara keseluruhan. Jadi, kalau sudah mengucapkan syahadat, maka rukun Islam mulai dari syahadat, kemudian sholat, puasa, zakat, dan haji. Sholat, alhamdulillah, termasuk pajamanan. Puasa, insya Allah, macawe si Ramalang. Tennapodo manaha pada irapi si Ramalang. Iyaro kopa puasana de pada leppe, apperi-perini paleppai magatti. Apa ina de naleppe, tatamba situ matu. Ya. Apa pole botting ijampangi siapa aja dari acara. Terus zakat, ri sesena tongke waramparanna. Haji, haji pun bagi yang mampu. Ko de tamampu, de tu natuntuki Puang Allah Ta'ala. Purani mendaftar, attajeng mani bawang. Ya, attajeng mani. Ya, saat ini, ya, jamaah haji reguler kita masih berjuang untuk mendapatkan predikat istita'ah atau mampu menurut kesehatan. 1902. Lantai kanan. Dua malam yang lalu, pole ka Luwu, siaga jatana Luwu siddi. Makkeda sikampung na semalam manenni. To Wajo maccarama kada to Wajo wae. Sikampung na tu na semalam maneng. Aka he, yolo, yolo, jelaskan tu. Tanya to Wajo wae malai. Pemerintah matoro'i. Betul. Namu idi kaget to. Yang tadinya mengira lima topi nappa menre, itu apa menre sedang. Sementara yang di Luwu, menre dia tonge, lima topi lah, mangolo. Iyanatu makkeda daftar bawang ni menre dena, urusanna mani Puang Allah Ta'ala itu. Betul? Ya, makanya makkeda Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah," naiya haji itarimae degaga pammalenna sangadinna suruga, langsung metto je suruga. Ha. Onro bera'na ro hajiewe, barang-barang appullengeng, kamanenni koro jadi suruga metto tawana. Tapi ri sesena mabrur e. Tennia ri sesena gayana mi parellu. mappangajarangngi, terutama makkunraie. Oh, Ibu. Oh, poleki Mekah, padecengi jilbabta ko lesuki iye. Insya Allah. Tapi ko to lesu, na to lettu na pangkajenne mappaselle. Saya masih ingat makkeda almarhum Pini Murdaya, "Ustaz, saya jadi 2 jam itu, na dia pada sudah mattajeng di Sengkang, mapelle pattajeng." Jokka kami te, baik, bukan jadi dulu magatti, magi. Engka manenni mappang, suruh pengajian maneng. Ibu-ibu, ngerangi manasik, ngerangi Arafah, Mina dan sebagainya. Pak Ustaz, aja nuti maccarama leppet tugas no. Kasih biasa leppet tugas. Batena yo yakkala ko fotomu. Leppet tugas ko gare betul aja nama pangaja aja. Maka mabrur itu adalah bertambahnya kebaikan. Nah, satu contoh kecil saja, orang ihram yang boleh kelihatan itu hanyalah muka dan telapak tangan. Kalau di antara ibu-ibu ada yang mau pakai cadar, silakan. Tetapi jangan menyalahkan yang tidak pakai cadar. Yang tidak pakai cadar jangan juga menyalahkan yang pakai cadar. Tetapi pada intinya, yang boleh kelihatan ketika orang ihram adalah mukanya dan telapak tangan. Iyanaro napake tauwe jokka umroh, iya tonaro napake jokka haji. Di saat ihram itu diatur bagi perempuan yang boleh kelihatan hanya mukanya dan telapak tangan. Nah, mestinna lesu mappakoniro. Lesuni pole tana maraja, mabrur ni. Salah satu ukurannya adalah yang boleh kelihatan hanya mukanya dan telapak tangan. Cuma ko pole magi nappatte gemme yolo. Mappada ular kobra. Jadi pemahaman inilah yang harus diterangkan. Jangan salahkan pembimbing, jangan salahkan Fammanasik, jangan salahkan Kementerian Agama misalnya. Nah, jinna ni pangajamana itu. Cuma yang katoa kebiasaanna, kebiasaanna iya mato. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kita kembali masuk ke dalam Islam secara keseluruhan. Dan di antara pengertian Islam itu adalah al-Islam man salimal muslimuna min lisani wa yadi, adalah orang yang selamat dari kejahatan lidahnya dan kejahatan tangannya. Jadi, iya tu to sellengnge selama tauwe pole ri pappejana lilana. Oh, Ibu. Biasa tacarita jana tau, ya? Oh, na makkeda de, atau na makkeda iya, ini mani pasurusu. Ah, tanya bang makkeda ini purani sibato. Ko to mulu na ko warkop, wah, Allah, Allah, oh, ini kopi ini. Kapaccaritana, iya, he. Pokokna mappammula Wajo lettu Jakarta, maluang pembahasanna. Pokokna dena pemerintah kabupaten, provinsi lettu Jakarta nacarita maneng. Masigi nakomentari maneng. De gaga lolos. Ya. Namu iya ko jokka pengajian engka maddukung bembo nacarita to, ita ko warkop. Nah, inilah bahayanya. Padahal Islam itu adalah selamat orang dari kejahatan lidah. Karena lidah ini, iyenaro mampu menyakiti hati. Makanya ada ungkapan orang Arab mengatakan, "Wa qad yurja li jarhi sayfi bur'un wa la bur'un li majarhi lisan." Kalau pedang melukai tubuh, masih kan ada harapan sembuh. Tapi kalau lidah melukai hati, kemana obat akan bicara? Dan selamat orang dari kejahatan tangan. Tangan ini melukai tubuh. Maka Islam, orang Islam sesungguhnya, de nasolangi tauwe, nasaba atinna lewat mulutnya, de to nasolangi watakkalena nasaba limanna. Begitu indahnya Islam. Tapi Allah peringatkan di ayat yang selanjutnya, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Jangan mengikuti langkah-langkah syaitan, "Innahu lakum aduwwun mubin." Itu adalah musuh yang nyata. Tapi hati-hati. Nah, iya sitangnge engka prajuritna, nataro. Nomoro seddi engka nataro ko pasae. Maca, makanya ko pasae mabiasa nakurangi timbangangnge, Kurangi metere'e, pabbalu mabiasa to, pangelli makkoto. Nakkeda pangelli, sessana mi je nalakka iya. Aku udah pernah lagi, terus pernah aku. Asi mana juga tuh. Nah. Engka nataro ko masigi, bahasa namanya, bapak-bapak, ibu-ibu yang mendengar ceramah ini, nagoda itu setan. Asik. Bukan. Itu na bahasa biasa mengkalinga sunnah. Sinagele gitu. Makanya nasoppa kunci. Makanya pede metta caranya pede pura si napinri aja dalam anu napinri seluki. Natona cara lo kelampe. Nah. Tapi coba kare kunjung ke lapangan Merdeka macet nih, ke pameran misalnya, dia itu kan jadi macet nih kok. 2 jam tentu tanya yang pakai longer, mata kok gak sedih. Dek memang. Tapi magi ko makkatobba kasi anggotae, nakkata-kata toni majjasa. Nappa iya 15 menne, tappa nita sijamna. Ko teka tu jar tiko. Kita apa ni mita jam? Kalau nggak kena bisa apa tu? Jatuh apa je? Warna masih saya iko, masih saya lagi, masih saya mita kok. Jadi ko maccara, aja mita jam tersinggung maccara mana? Kalau mau dicek gagal ko ya pada mi. Apa? Dia nak kamu tuh dari jam 18.57. Kue 18.58, beda 1 menit. Nah, sementara waktu Isya masuk itu jam 7 lewat 22 menit. Nah, makanya dipaceka HP ku itu perhatikan, dia nawedding dari asal tamu waktu pappeso. Magi aji lettu tongi pembahasanna, apa narapi sepappeso. Apa magi pura mega kasi kegiatan kalau jokka bottingnge. Engka to nataliweng lufuna. Itajenni engka beppa tattala na degaga. Jadi, aga digokang. Nulle kasi mappuasa onnae. Maseka je na malampe, na malampe. Itu saling mengerti. 2 hari yang lalu saya diundang ceramah. Na 20 menit 2 menit tenna tama lo wewe. Masalah si majelis taklim ibu-ibu. Saya lihat jam, 10 menit 2 menit tenna tama loro. Upadangi sibawaku, makanya kita jaga. Insya Allah matu 2 menit lo dapat pajak. Asal dia tambe-tambe, bos, taruh di mente, tak ada, dia taruh mente. Nakko tu bang masigi. Kita aja mau bapak tahu yang tahu selesai. Nih makku kue, tau bengke mangantara bottinge. Sebenarnya aku makku di waktu ini, nana melo bengke dengan ceramah. Betul? Betul? Itu sih dimakan betul. Ya benar. Seolah-olah kita yang ada di sini. Jadi, nabi kita nasaba masessa itu perengkalingan itu, lo toni manre, lo toni massempajang. Nah, Bapak sekalian, engka to nataro ko rumah tanggae, makanya de napaja tu mappangewang suami dan istri, anu cedde bawang yang pangewang. Karena memang ada setan nataro ganggu ya tu. Betul? Iyana tu nappe bapak-bapak, ibu-ibu biasa kita di mappangewang, tengker bisika ngai na cacca mentong tu laki menakung kama padahal itu apa tu? Atau sebaliknya, bapakku tu bini udah, kayak bisika setan itu apa? Itu sebabnya wettunna melo napegau perintah Nabi Ibrahim alaihissalam, ritujunna melo nagere anakna diuji dan dicoba. Bahkan Hah? Oh, itu menandakan tetteppe budi. Berarti jantae assalama kada tetteppe budi. Tette apa matu moni sih? Tette asrama tu moni sih. Apa sih jadi itu moni? Ini tambah lagi, tambah. Ini apa? Berarti nak cakap aja. Ceramah 15 menit. Tasseleng metto kaccar ke betapa menit, Pak. 15 menit. Tapi harus tahu, Pak. Kalau itu sebenarnya lagi apa? Biasa tahu apa lima? Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Maka digoda Nabi Ibrahim, aga muala gere anakmu tu. Ettana mufurennu, gertana anakmu. Bahkan nulleni bantuki padecengi Ka'bah e, anak mappulo-pulo toki furennu. Gangkanna irempe, apa itu setan lebih to irempe. Na dia mau rempe na keloki. Ah, tidak berhasil pada Nabi Ibrahim. Kasih Nabi Ismail, "Eh, Ismail, aga wala sate ke? Lo tu gere bambu. Lo gere bambu." Tidak tergoda Ismail, jokka si ko Siti Hajar, "Eh, Hajar, apa lo tu ditunaka tu?" Aga tino mapperi-peri macceri lakkai mulo puru anakmu lo gere, engka piso natiwi engka tulu. Makkeda Siti Hajar, "Ah, tidak mungkin, na Nabi ero, tidak mungkin." Makkeda setangnge, "Parentana kare Puangnge." Makkeda Siti Hajar, "Ko parentana Puangnge, jangankan aku namo iya ri latu igere." Mana tasawuf? Jangankan anakku namo iya, aku parentana Puangnge namo iya ri latu igere, ya, de' ku irempe. Itulah jamaah haji kenapa ada melontar tanggal 10, tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13, simbol permusuhan dengan setan. Maknanya ya, de' bagaimana sininna sifat-sifat setan. Lah, sisenna lesu. Sibawa si mannomoro, sibawa si mappabbitte. Pole setan ini, ku narempaka biasa, makanya sesama setan jangan saling melempar. Na iko na biasa mandi pekessan dalam kalau mana makanya kaje, mana kaje si garu, si jauh itu poroye, na tipu tahu itu. Nah, itu makanya ketika itu Rasulullah bertanya kepada iblis, "Kam ahibbahuka min ummati?" Siaga anggotamu pole ko ummat? Apa mega toje tu anggotana setangnge ko ummatna Nabitta? Tennapodo manha dena to tami ero. Nomoro seddi Al-Imamul Jair, punggawa maggau bawang. Ye kongka punggawa nagau bawangngi tau engkewe napimpin. Makanya dituntut itu mancaji punggawa. Netoni minta seng punggawa, tidak pintangi bisa tahu. Kalau mana nawaja mancaji punggawa. Ye kui waja, makkamaja kita tu mancaji punggawa, mana satu mata nak guru, kau mesti di makkamaja mana tu ya. Iya, betul. Jadi, yekko lomani iwaja-waja nato mancaji kepala dinas, aja bani mancaji kepala dinas. Apa yang waja imam mate makkamaja mana to atau anggota tukung kami melo tanda tangan? Apa to si palesu modal lagi? Aja mabawani sillempuna, eko Puang Allah Ta'ala piliki, insya Allah. Ye pale ko dena terpilih, napassalama itu Puang, selesai. Aja na maladde ileng. Ya. Termasuk, ya, ya, kongka tu ipajak. Salah siji jamanna de' ko dibaja gajinna, mako bawa senna itu. Tapi engka to pajjama, ini nagau. Aga ya, seorang terima gajinna, apa lagi? Anggota to setangnge. Ya. Kata iya rasa, ya, memang nak gaji ku kasi, pada bertingkah malah silesi majjama. Oke lah, alamanna nih. Yang penting wati, pura terima, lari mana? Si anggota setan. Tapi pura jamanna tauwe, na de'pa diwaja gajinna, ini terus itu si anggota setan. Nah, itulah pesan Nabi, bayarlah orang sebelum tetti pusatna. Wajai tauwe sebelum tetti pusatna. Biasa to engka tau wekka tellu ni marakko pusatna, de'pa kasi diwaja. Nah, itu satu. Tau marakko bawang. Yang kedua adalah al-mutakabbir, tau takabboro e. Biasanya takabboro menganggap diri rendah orang lain, ataukah ia menolak kebenaran, maka itu juga adalah takabbur, merasa diri lebih baik. Hati-hati, imma nasaba mallaherengngi, ah, niga toje iko malebbika na iko, bahaya. Ataukah ri laleng ati, biasa tu kuati mompo. Niga toje iko, akan tutup. Tetapi yang tercatat mallaherengnge, iye, ri lalengnge de'to na tercatat, karena dia baru dalam hati, tapi hati-hati dia. Nah, begitu juga Bapak Ibu. Iya, amelorengnge riaseng juga terbagi dua, ada namanya khafi, ada juga jali. Ada ria yang ditampakkan, ada ria yang disembunyikan. Contoh, loka mabbaju baru jokka pengajian, orang makkeda anggota matu, "Oh, baju baru sih kemarin." Berarti ini ria yang ditampakkan. Atau makkeda, "Aja ni pake itu baju baru." Makkeda masih tahu, makkeda masih tahu, itu juga ria yang disembunyikan. Artinya, setiap segala sesuatu yang tujuannya bukanlah hanya penilaian Allah. Selama penilaiannya adalah manusia, maka itulah yang dinamakan ria. Ya, jadi ko to mappegau, Puang Allah Ta'ala manjadi ukuran. Oh, loka massempajang, iya upake. Oh, kira-kira iya ko iya upake massempajang, mario mita ka Puang Allah Ta'ala. Nah, ukurannya adalah penglihatan Allah, bukan penglihatan manusia. Takabbur itulah yang menyebabkan setan dilaknat. Dan juga, Bapak Ibu, aja tapasilengengngi bateta pakalebbi padatta rupa tau hanya gara-gara waramparang. Netona biasa talle rita, yekko tau sogi engka, poh, lenne penne kanja, messui penne, penne bessi, penne milla, karpe pura ilonri. Ya. Iyako na iyae, pajata piwita yale sujjadangnge. Mawangi to sujjadangnge, pura ilonri sujjadangnge, cocok ladde iye sujjadangnge panitia. Mawangi, pakkatoi ro biasa cedde kah narenna sujjadangnge. Makkeda ka nulle kani siuleng kapare kani sessai. Jadi, foto suju mappegga panyawa. Jadi, enda poso kana taro. Makkeda ka, cocok, setuju sedia ya. Nah, mawangi sujjadanna. Engka to patoroki ko makkeda penceramah, jadi na tudang. Nah, tudang menre maccarama. Jadi terlambat-terlambat pada kau kan mite, sengaja kan tudang, kan menre kan tudang matu. Dia tak tahu yo. Tapi menre dia penceramah, nulle ko matu tudang yo. Penting tu dia makkeda penceramah. Tudang ko di komen. Iya. Nah, dia dimuliakan oleh Allah. Tapi narekko iyanu engka matu pole sekedarnya saja, biasa-biasa saja, bahkan de' dijampangi, jangan. Manusia oleh Allah bukan diukur dari penampilannya, tetapi diukur dari nilai takwanya. Di antara kita ini, Bapak Ibu, ini kesempatan niga kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Karena boleh jadi ada dosa yang tersembunyi, tetapi di balik itu juga adalah ada amal yang tersembunyi. Mungkin biasa-biasa maneng irita ri pallawangenna massahabaki, tetapi pada kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada orang yang sangat dimuliakan, padahal kelihatan biasa-biasa. Ternyata kelihatan biasa-biasa, tetapi dia adalah orang termasuk orang yang sangat menghormati orang tuanya. Di situ dia dapat kelebihan. Engka to rekeng biasa-biasa mi rita, tetapi maladde najampangi anak yatimnya. Akhirnya amalan itulah yang membuat dia mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga, anggotana setangnge, al-ghaniyyu alladzi la yubali min aina yaksibul mal wa fi madza yunfiqu. Tau punnae waramparang, na iyakiya najampangiwi, pole pegei waramparangnge napapole, nennia tegi monro napakkeguna waramparangnge. Harta itu, Bapak Ibu, adalah nikmat yang kesekian kalinya. Nikmat pertama itu adalah Islam. Nikmat yang kedua adalah iman dan takwa. Dan nikmat yang ketiga adalah kesehatan. Ai, barulah tama kuae kebutuhan. Dan salah satu kebutuhan itu adalah harta. Jadi, ko engka pallawangetta makkeda makkura ya awarang-warang, aja mo tamasara, yang penting selleng yolo. Ko purani selleng, barulah iman dan takwa. Apa mega selleng, na makuttu massempajang. Mega ka mappakko? Tegi mau mega. Komisengka. Contohnya ro, Pak, iyaro penilaianku ya, aku malleppai anggota ewe, aku tegi monro malleppa na De'na gaga tu. De'na gaga. Titi monro malappa. Tapi mai ko lima wettu nani depan no. Ya, makanya masjid ini masjid kita alhamdulillah, makessing loppo-loppo ini. Ya, saya termasuk peletakan batu pertama ke biasa. Maka biasa makan. Ah, ini betul model ini masjid ya, Pak. Maluai ko na macika mu. Iko cara, tapi iya peletakan batu pertama. Ubaca bismillah, Allahumma salli ala Muhammad, na podo te ko magatti, na makanja model ini. Sapu magatti. Apa ini macam model ini? Ya, ini peletakan batu pertama masih satu. Yang kedua itu ku peletakan yang baru pertama masih satu itu. Nasaba magi, kammani dipeletakan batu pertama sekaligus batu terakhir. Apa purani letakkan, de'na pembangunan. Jadi itu kuyoliki peletakan batu pertama itu, anu tu itu setong tertanda tu itu, Pak. Ko de'na tempo masigi magi. Termasuk kuyoliki mappakkarawa ya dulu jama ya itu. Ini mitu dan mappakkarawa. Magi ko massarangi tau, itu salah. Gara-gara pappakarawa dulu. Ah, mulai kerjaan. Ini makanya ya ko mulai kate mappakkarawa aja na ya dipakkarai ko na karawa bene. Itu si pappakarawa bene, kali na tu menrio. Nappa itu mari mana makuna. Nappa ya mari mana kurang. Nappa pasti karawa pertanyaan begitu sih ini ko karawa bene na tau. Mestinna iyaro pammula karawa iyaro iko lakkai, iko tona macam-macam jempui. Ah, cuma magi riolo nengka mappakkarawa ka, riolo makkeda tomatoatta idi nasenna, api kacci-accinna makkunrai rita samanna to makkappala luttuna. Monro jalanna rita makkunrai berarti nalukku alena. Gangkanna ko lo furekka, tinri-tinri makku. Ya, tinri-tinri lo tama mita bene. Iya, nabi ka yang, iya, inti. Iya, na tu asalanna tu. Sibawangnge pattenre. Tekong kanana, wenni aha, tengka to si jokka sikanne. Nalurukai bali-bali pakkarawa itu rogi-rogi. Natuli sikanne, nani mau pakkarawa. Betul? Nah, apalagi ko kasi seppera, anu, Perawini. Dia mana pura botting, na jokka ni mappoto ko bulu e. Itu na pappoto di, macam itu pappoto itu. Anu cini asli. Dia pada di sikarawe, Pak, dia pada pura nikah. Ada, Pak, iya pada koloki perawini, foto na pada foto yang template kan di edit itu. Tetapi, pappoto. Ah, siruntu sudah sahabat, Pak. Ini ada jadi bahas. Dan ganggu saya. Ah, tapi memang betulnya itu anggota kasih makan. Salah satu panrasai Pak Bote Kue nasaba sininna pole wi engka maneng HP-na. Tungke-tungke engka menre mappoto, purani foto ko kamerana pappoto ewe, napperasi HP-na. HP. Ada depan rasa gini. Nah, iya, iwaja, iya, mero kamera yang kayak nakkatenni pappoto iwaja, iye, iye, makkatenni HP, jadi iwaja, iye. Makanya saran saya, iya tuan rumah ewe, wajah to kasir pappoto ewe, ye ko tenda to pole, tapi mega kamera, na nabbera ko pappoto ewe. Atau cara yang kedua adalah, sewa tokki seddi tau koro tawajai, iko makkatenni khusus, iyaro engke kamerana ro, HP-na, meli foto tau e. Sisepakat ya kira-kira mau pakai itu. Tapi waktu ya Allah, kasih apa ya? Ya. Ya. Bukan me apa atau baru menre mappoto. Apa kamerana, na mulai mana foto ya? Ah, ya mana? Apa nak makan ulangi si ulangi na mekkapai ulangi siapa aja? Takkona mana ya? Jadi bebas sih. Nah, lesu kita, Pak. Jadi pappoto ya. Ah, asal dia pun kurang nikah, aja salah. Dia pun kurang nikah. Ini mau dibawa istilah apa? Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, tau sogi iya de naperhatikan ni pole vega dan iya lo vega anggota setan. Selanjutnya, at-tajir al-kha'i, termasuk anggota setangnge adalah pabbalu maceko-ceko. Jadi, itu ko haddese'e, Banyak diterangkan, pabbalu dinarampe pro. Tapi sitongenna itu mewakili semua pekerjaan. Paggalung, paddare, pabbalu, pegawai, semua jenis pekerjaan. Tetapi yang disebutkan mewakili semua jenis pekerjaan adalah pabbalu maceko-ceko. Makanya tu Nabitta yolo mabbalu makanja. Nabi kan pedagang, pabbalu kain. Bahkan melintasi gurun pasir, melintasi negara menjual. Tapi ada prinsipna Nabitta, yekko engka tau melli, upoji yehe. Maka kita ini bawa, tapi cacatna yehe kita. Nah, jadi itu jujur. Upoji iyaro, tapi kayak cacatna. Itu sih cuma biasa tu disuku iyaro cacat. Wah, icoba lesse macam ni. Alekka dua, Pak. Nah, ternyata iyaro yassi macam ni. Iyaro ya wewe macukka. Ya, aja na manoko si, syukurki ibagi-bagi cukka. Apa bennengnge kasi ada mau mane-mane tu macukka mama tempat tadi, Pak, baru. Nah, tetapi kalau orang bertanya, jelaskan. Yang kedua, carana Nabitta mabbalu, dia engka tau de nagenna duina. Ya Rasulullah, upoji itu aga mita balu, tapi de nagenna duiku. Aga naseng Nabitta, iyana tu engkae utarima, lebbinna iyaro passidekkaku koi. Nah, Nabitta. Coba-coba ya. Insya Allah rugi. Apa sosok tidak ada negara, kok cuma belajar mau negara atau apa Nabitta de gaga mabbelli. Apa berarti mabbelli, mabbelli macca to. Malempu to, pabbalu malempu to. Iya, ko makkeda tau de nagenna duiku, de meto tu nagenna. De nabarani de makkeda de nagenna, iya ko gennai, tidak berani nasaba Nabitta mewa siba. Nah. Dan yang ketiga, carana Nabitta, napau modalna. Sakalinna iya, anggaplah 50 sebbu modalna. Idi mani siaga melo tellingang. Akkoro carana Nabitta. Pura matu coba mabbalu baju ta. Coba-coba ya. Mau baca ro, oh, Nabitta mabbalu. Napau modalna. Nappa napadakang idi mani siaga-siaga tolo bali. Taruh perhati coba-coba. Coba-coba. Jadi yang kata untuk mabbalu baju gamis. Ya, 2 tahun jama ya. Kan yang betul boleh, ya. Sangat tindakan. Taruh perhati. 80 sebbu modal. Idi mani bawa siaga melo tellingang. Nah, siaga nellingang anggota RP, 82 sebbu. Makkadaka koi parate de gaga, oh, iya. Lemuna nyawamu dua ceppu. De uisseng makkeda iye barangnge pole Jakarta yelli. Nappa yakkiringang lettu Juppandang, lettu si Juppandang engka sopiri mantara lo Sengkang, lettu si Sengkang engka si to mantara lo bolaewe, iwajamana iyaro. Tongeng 80 sebbu modalanna, na iyakiya lantakenna gaga iye. Lemuna nyawa. Lemuna nyawa. Oh, saya baca. Oh, ini yang beda. Iye pangellie wettunna jamanna Nabitta, naisseng makkeda Nabitta pole kue. Oh, sangasso perjalanan kue. Oh, suke sipato ellingengngi. Macam itu pangelli. Oh, suke sipato ellingengngi. Ya, apa ini pangellitta? Benne wedding rapa-rapa mopa. Betul? Nah. Jadi, dia mana nawa diakhir karena kondisinya tidak sesuai. Ibu-ibu loki macceri Nabitta, tette do wenni, wenni Juma na jokka massiara kuburu, jokka no. Wenni Juma tette do wenni. Tapi kayak baca sejarah, Pak, harus wawalkan yolo yo cukup-cukup. Ni jokka ka massiara kuburu tette do, de meno meta. Tette do wenni. Bulu bela. Jokka. Tette do, lettu tette terus sijaka monro, de meta. Magi mega kasih bau. Ya, lebih kasih sepuluh. Bennengnge kapacci lalengku ya, nulle bata-bata mo. Tapi mega kasih bau. Curigai Aisyah, Nabitta laba si bolana benena sewani. Padahal gilirakku makkokkoe. Macawali Nabitta. Gangkanna ero Aisyah nacinro. Nacinro. Ayo Nabitta bisa pakai informasinya Jibril, ya cinro lego tu bene. Tapi iyaro Nabitta, dessa najokka bolana bene, jokka massiara kubur tengah benni dari rumahnya lalu ke Baqi. Karena meninggalkan rumah tengah malam, mau berkunjung ke Baqi di pekuburan Baqi, tetapi Aisyah curiga, nacinrole, Nabi tahu karena informasi dari malaikat. Ah, purani korone lebangi tongkeri kubur ero, lesu Nabitta, mappari-pari toi Aisyah lesu, berarti nirse, padahal Nabi sudah tahu. Dan Nabi juga kembali langsung tidur di tempat tidurnya tanpa bertanya. Ah, wih, musim perkara ya. Wita tu. Ada si malam macet, karena iya otak mengikuti cemburu beto, apa ya, boleh suruh. Nabi tahu tapi tidak memperpanjang masalah. Oh, Ibu. Jadi itu sabar apa nih, Pak? Dan ada yang lebih hebat lagi, dan ini luar biasanya Nabi. Bagaimana mampu melihat situasi. Apa nih waktu? Ah, apa nih dia? Ah, 19.